Nei vecchie filmate mi sembro milis Si vedono danze, colori e sorrisi Le feste paesane, un tripudio di allegria Dove il cuore batte forte in armonia Tra fuochi e canti sotto il cielo stellato Il paese rivive in ogni volto amato State fermi. Magna la pizzetta! Dai Vincenzo, tre sedichi! Dai, devo riprendere, stiamo Dai facendo che un si pacco. mettono qua, eh! Poi demolisci. Quelli li metti due qua e due avanti. E due da, da basso. La cassetta è 2 ore. Ascoltami. Cizio, ascoltami. Chi la lascia la cosa? Oh, calmati, eh! E Dio ce la mandi buona, Carmelo. Oh Gianni, vieni qua. Vieni qua. Oh, Gianni non, non ok. Là non spari di là. Tocca a noi, voi di voi, voi state bravi. Ma lui è- Con la fava, no? Non vuole fare il perfetto. Sono lì che Parte picco. ombra, comprende blues. Troppo poco in E poi sono posto no. Senza guardare mai. Tu non intendevo se tu guardi male questo. Registro pure. E c'è. Oh, re, fortunato. Che muove questa macchina. Teneva sì. Quando, quando fanno Deve essere questa appoggiata a casa. Su spara bella. Ma io ci siamo usciti. No, su questo non sono noi, no. E ci abbiamo morto. Quindi a volte dipende dall'arico di conseguenza. Ci abbiamo morto. Abbiamo fatto il spartito. No. Si intende sport, su lei intende sport. Tu riprendi vita porta su me. Non ti vuoi attaccare perché. No! No, là. Tutto su parete perché lì di Carmela, tutto registrato, dai. Dai, parto come un libraio, dai! Oh, e tu, ora ti ribagli, Mario, va? Ma che pasteli? Oh! E ti voglio dire Oh, certo, non dai se scarrello. Come due? Allora ti vai, ti ribagli. Non so. Te dovete come sull'auto? Però che la non sapere, cavolo, che non sono buttato tardi di nuovo. Sono strombolo. Sono strumbo! Quanto? Canto! 50! No, siamo arrivati a 350. 351! 351 per Carmelo. Io... Fai due bigate con quattro non porti dinari! Guarda, questi mozzi, mica no! Sei qua, è registrato, eh. Io... Vice! Vice! Francisco! Come faccio a spiegare? Ottavio, pesce minchia di bisogno! Aio, acquita! Ottavio, lei, lei no! E devo rifinire, di sto cavolo! Solo la faccia! No! Oh! No, no, penso alla pancia che meglio. La pancia? La, No! La faccia no. Solo la faccia! E spostati non che ingresso! Vago, vago, vago. Vago, fai vago, eh. No, no, no. Andiamo per la capitale, un consigliante di persone. Mangiando è perfetto, un consigliante non ti passa. Mica per tardo! Thank Buonasera. Le colline e il mare che scintilla, con il nuraghe Sulaghi che domina, sotto il cielo azzurro che non svanisce mai. Santa Sofia campanile in alto, un simbolo forte che il tempo non ha franto. Dalla marina Puzzulidu, sa mesa longa, la bellezza è tutta qui, non c'è storia più lunga. A Puzzulidu il mare è un sogno che ti accoglie, le onde danzano mentre il sole non si toglie. Oro, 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 San Vero Milis, mi ancora che si fa vero, San Vero Milis.